Mayong udto sa inyo tanan. Mayong udto sa San Nicolas Pilar Capiz, San Pedro, Santa Fe, Balasan, Kinarkalan, sa din Mandira. Ari naman ako di subong sa Bahamas. Digan nga adlaw, sulay sa ulan. Sulay sa ice, sa snow. Subong sulay naman sa init. Trangkaso gitang gwa. Tuwa ka barko namin, no. Agto kami subong sa Perfect Day Kukuke, isla ka Royal Caribbean, Giginbakal nami pa sa Boracay. Tuwa ginadayuan ka mga turista, malantaw gid kami, milagaw gid kami.